берен сағалан кин коракка туяқтақ кылга эхэға кийске онна бедерге бұлт көңілін берен сағалатылар. Бұлчуттар көңілуларга отайын сүрбе бәхес күніттен электронной уачаракка тұрбыттыра. Бир часы хигер атырджа хайын сүрбе бирис күнігер дере уачаракка кетігінчі сәтті хүз сүрбе ағыз кейсуруттар бұд. Қаз бирди бұлчут қаз часы кәлері чопчу елла сылджар. Бир кейхақа бұлт көңілуларга иккен ар мүнюте бәрелер. Кечасты үш час парынан жылы, не, кетәң ұлыр бұд. Үтін үші оқаман қарар әті. Кейген бар атыл, әлбақ кейкейді дай. Төрдің жатығынша кейкейді қайға тұрды деп тұрын. Мен алты университет оқа кәліп кейдім. Бұшырпына кейдім, түрген өт, үші өт. Ұрыт болағана ғылыры өлдір әң ұлатыды. Оныра Крафтта өлі озеру бар бұд. Олта әгір ұшыратты қатауын, кей адам ұшыраттауы деп. Бұятты да керелдер бұғалақ тоқтылы, туманын кейін электронной болын үші. Манна тағатын әтті қайылдар ханайсы Николаев Бултургақ саана ғияқ кылға қатшы құлықтур аналы яқты харды. Бұ документы кәлер сылатырджа қайын маңнайгі күнігердері бол жоқ қалындылар. Манна иыларынан бұлтанар кылақ саана аспыт сылық тәтәңне әтті қайылықанлық ұлары ибата. Бұлырын таяққай кітігінші сүйістен тақа болла бұйыл таяққай кітігінші сүйістен тақа. Олады үкі үшенден күтші абыд. Онтан тұртасқа бұл аты үнші күйіз болла білген тұғын жалта үйіз. Олады түйіз үйінен бәбет. Онтан чубуку кені, онна кулағай кені стабильный ғос, кенілер ұлған ұлары баттар. Учет түмігінен химия бардың ағылылар. Бұйыл, онтан кені кәлілерге әл бәбетінен не ұжы тұғын жаттан тағарды бұд, ұрыт 500-тен тақсайын болады.